Atpa khüdu tsü limih apüm anüdong lile. Yangdi khüdu la müyurüti apüm yongsohba kih tsü khüdenü münye norocho, khüdenü pochero, anüdong tsü adrongte lile. Müyurütinü kih tsü khüdenü hiro müyurüti khyang tiro mütsamnung kohle, ta sürünü kih nguchila khehchi thsanü müküp nguchiro arühnü tu kih nüdong tsü kih thangchi pochirü müpochiro arühnü tu müdhere. Azengtacho la Tsingrangba-nü nyitsarü abi kyocho la thricho, apu kyocho la Adam thricho, hütsüpü khanglang sojingnü limih apüm shupi shuza tsisohnung pochehsohba tsü, lipo müya khüdu anyüla ihsanü khidingkhang, akhudiba Eve-nü threzarü khüdunü müsucho Kain, akhudiba khingkurü chahnü pochehba tsuzarü tsü abi lile. Atpa khüdunü tsuzarü nengdang akang khakuchi jüba, phamüling apüm khyaba, lümto apüm rangba, chongcha apüm khyaba, akang tu tikehnung mülümdhingko tsuzarü nengdang lümdhingba, ihsanü nüchehcho anyüh, anyüh asang la khidingkhang Mosa atpanü nguchichoba anyemüyangnung azengtacho khu ngure. Ijip la Pharaoh-nü Ibri larünü nümüsuba khingkurüti nü azarü zatachoti la khingkurüti thsakhang nümüsusohnung ta athrerü khütoi nümüsuro apüm müpsehpehnung yuzeng jücho. Hütsüroh-i shikhe la Mosa nümüsucho. Atpanü lümdong apüm rangnü abi akang la tu tikehnung hiri apüm mütrah müringba khanglang atsudhre nengdang khakuchi chonü, chonung asang tiza abinü rangnü yohpücho. Atpanü khakuchi jüba nengdang lümdhingde anyemüyangnung khüdu, chonung asang kala rang yohpüde, Pharaoh-nü yuchirenang abükyü akang la tu tikehnung, yuzeng yukhu abi akang la akhingchi tu jünung, hiri apüm mülümdhing ta abükyünü atsudhre tsü nyümong khüdu la nyitsarü kangsohnung, atsü nü dhingkehla abinü khakuchi jücho. Chonung asang chungde, hiba tsuzarü threzarü tsü rang yohpünung mükohcho kunü, abinü lo khüdu münüti ko hütsüla yocho ko kihbe khangla yohpücho. Yukheh akhi kyanü hütsü thali Pharaoh tsula tunü, hütsü atpa khyang nüli ro jüko hiba Mosa tsü nümüsucho. Hütsü kunü Mosa khunü Israelrüti ayurü surolanü nyüjeyang nümüchichoba ihsanü azengtacho khu tsitsa ngure. Atpa khüdunü tsuzarü nengdang khakuchi jüba, lümdonge mütocho kyonü, mütsuyonge tsuyongcho kyonü, mii müjinge mii jingcho kyonü, trünge mütrücho kyonü, akang la tu tikehnung hütsü nengdang phamüling thsanü mühle. Ta atsurü khüdu tsü longkyang khang, atsurü khüdu tsü künyang khang, atsurü khüdu tsü tache likhang, atsurü khüdu tsü khümcho likhang, akünyang adiu-e akonü Mosa atpanü hiba tsudhre tsü sünung lanü khümchocho. Atpa amüi nyümong arangcheh khüdu la atpati apüm khyang jingri amüla jüre. Alimih hechiba, nü tsurü hechiba, nü khakuchi jüba khunü lile. Nü tsurüti pümchi atsa la pümba, nü tsurüti athu yuchoba, nü tsurüti chosi adrong tsuba, nü tsurüti limihnü hechinung thsaba, nü khunü lile. Atpati khyang anengse jüre. Nührünü rangchoba, nü dangkhidangnang, nü khakuchi jüba nengdang, limihnü nü khyang jingring jüre. Alimih la anengkhong tsingyurü Campbell Morgan limih la atsingyurü anengkong ahangcheh atsingyurü khüdu licho. Atsurü müyü Morgans. Atsurü müyü Campbell Morgans tsurü threzarü müyü licho. Arüh apüm au kyonü ahangcheh tsingyurüti kangcho. Famous preachers. Nyümong khüdu arüh kukhi shipalongnü liba bekhyah la Morgans arüh tsuturüti yola hütsü kyo arüh künyangtanü arüh shipalong lide atsutre yola arüh shangrü khüdunü hita tsingdhingcho. Nührü yola nüu Campbell Morgans ko nührü abi tsutre nührü müyü nührü hi yola tsingyuba la sütsü famous preacher. Famous yola anengkong nü anengkong e, ta anengkong yola sü anengkong tsingyurü nührü müyü yola sü ko tsingdhingcho. Arüh shangrü khüdunü. Hütsütade atsutrenü au yang khimüla dhingcho. Au chah dhingkehnü yocho. Uwa sü mah, imungrü indirütinü sü mah. Ihrü müyü la süsü mühle. Ta famous preacher tsü ita lile ko yuzi thsacho. Abinü thali yocho. Itanü phulu chah yanü limih te mütsingyu. Itanü phulu chah yanü yuzi müthsa, ta itanü abükyü saying ko ihrü te tsingyucho. Itanü abükyü lümnung ko ihrü te tsingyucho. Itanü abükyü dangkhidangnang ko ihrü te tsingyucho. Itanü abükyü arangcho ko ihrü te tsingyucho. Itanü abükyü chongcha ko ihrü te tsingyucho. Itanü abükyü amüi ko ihrü te tsingyucho. Ihrü la hajar michah yanü limih te tsingyure. Ta ihrü tsü famous preacher mah. Ta ita tsü famous preacher. Ihrü yola anengkong, athichi, atsauba tsingyuba tsü ita lile ako yuzi thsacho ihsanü yukheh ko yuchire. Amüi atati, nührü nyümong hi limihnü hechiba, thichiba, anengse jüba nyümong la lile. Nü tsurütinü nü chah dhingde, arühnü nü chah tunguro. Nührü nirütinü nührü chah dhingde, nührü chah tunguro. Limih apüm pochehchi anüdong nü ata lile. Atsa sü adrong pochehnung, amütsa sü adrong pochehnung. Hütsüla nü khunü nü tsurü te nünü khüta toro. Chünye ba bekhyah nünü lümdhingsoh nyüre. Arühnü nü saying khunü nü tsü tunyitsare ko nü chahnü dhingchoro. Hiba bekhyah lümdhingsoh nyüre. Ata khüdu nü shiki, ata khüdu münyüba, ata khüdu akünyang, ata khüdu lungre. Hitsü nü bükeh yunü müchonye, nü yo character, nü chah kehba longtsongba emotion khunü loudest voice, yuva asang lanü, nü tsurü, nü ni, nü jünirü, nührü tsuturü te toba, ata chah kehba, atsa atsa atsari lile. Hütsüeko, hiba bekhyah ade khing khüdu. Amüi itarüti, nührü nyümong hi, Tsingrangba-nü nü akang khümchoba pochonü, nü chahnü pochehcho, nü yo nütong la pochehba tsuzarüti, arüh khüta liro, nünü dhingdhing. Nü nütong lanü pochehba tsuzarüti, amüdherü khütoi chüro po liro. Dhingdhing, Tsingrangba khyang anengse jüng. Nü chahnü pochehba tsuzarüti tu jingki la liro, Tsingrangba khyang anengse jüng. Nü chah pochehba tsuzarüti, nü saying kangli khunü, nü yo yuzila sumüze khunü, nünü limih te shangrü thsacho khunü, arüh akang changyangchonü likhang, hiba bekhyah nünü, nü tsurüti te mülangchi. Abüdongba yang thali ro. Atsa atsa tsü kyochiba. Ta khingkurü sünü Abüdongba jingring traro abükyü tu sebai ako azengtacho te yolile. Amüi tarüti, Tsingrangba-nü nü kutsü müwajüng, nü khunü mütozah limih khyang adrong müwajünung, nü shümtsurütinü sü nü yo saying thingnü yutsüla akhangcheh kangnung. Timoti atanü yutsü khunü abi te tucho kyonü, khe Eunice khunü Timoti te dangkhidangnang yutsü khunü arangcho khunü tucho hütsü kyonü yutsü tsü nü jasang, yutsü tsü nü shingtsang, yutsü tsü nü tsangtsang, hütsü khunü nü shümtsurütinü sü nü nengdang yuzi ala thsanung. Alimih hi ihsa nengdang lede liba limih mah, nyümong khüdu liba limih tenü nü ikhu tsinung, tange nü yo nütong la pochehba tsuzarütinü sü nü nengdang lede müchangkaba limih yang müwüde shang nü shang nü nengdang yuzi atsa thsaba atati kang khunü hiba yukhu chehchore. Ayuchirüti Tsingrangba-nü apüm müwajüng, aronung kang 2026 ata amüi müchide, itarüti apüm Tsingrangba-nü kutsü müwajüng, nührü licho khunü, kukhi langcheh khütinü, kukhi tacheh khütinü, nü ni ko nü tsurüti apüm nü kyorü pohki shüpti lisohnung. Yo dangkhidangnang lile, Tsingrangba-nü müwajüng.